Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уизӕры дӕс сахаты комкоммӕ эфиры уӕ нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Республикӕйы цардхъомдзинад адӕмы хорзӕхӕн. Дзӕуджыхъӕуы ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты мадзӕлттыл. Лӕмбынӕг сӕм байхъуыста Битарты Вячеслав дӕр. Уӕ тугӕй, дам, нын бахай кӕнут. Республикӕйы фӕлладуадзӕн бынӕтты сарӕх сты тугцъир джыбытӕ. Ӕмӕ адӕмыл цуан кӕнынмӕ гӕппӕй лӕууынц. Кӕмӕ баххӕссынц, уый буары сӕ низхъӕстӕ бырынчъытӕ ныссадзынц. Сӕрды нӕ фидауы, зӕгъгӕ, хоккейон фӕз бавдӕлд ӕмӕ ихы галуаны. Хур ӕй батавта, канд уый тыххӕй нӕ. Электрон тых ӕваст нал уыд ӕмӕ афтӕмӕй ихын фӕз бабызы цъиуты цады хуызӕн бацис. Цӕгат Ирыстоны хойрӕгты базарад ӕххӕст кӕны райрӕзты домӕнтӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, стурвос чи дарӕм, хӕдзарӕдты ӕмӕ фӕндӕгтыл куыст чи кӕны, бӕлццӕттӕ ласыны лӕггӕдтӕй кӕй къухы сты, уыдон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазыбег Битарты Вячеславы разамындӕй ӕмбырды. Ӕмбырды ма Томайты Хъазыбег радзырдта, фӕндаггон картӕйы фӕлгӕты цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоны тыххӕй. Бахастой йӕм 58 объекты. Паддзахадон ӕххуыс кӕндзысты, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕн. Томайты Хъазыбег ма фӕнысан кодта, ерысгӕнӕг куыстуӕттӕ куы сбирӕ вӕййынц, уӕд уый зӕххыты фарстатӕ кӕй фӕзындӕр кӕны. Хъалонты бӕрц дӕр фӕкъаддӕр вӕййы. Уӕвгӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 60 амалхъом адӕймаджы куыст фӕстагмӕ фӕхуыздӕр. Ӕмбырды ма уыд Уӕрӕсейы монополиты ныхмӕ федералон службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Алексей Доценко. Нӕ республикӕимӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Потому что у него доступа к сети. Горӕты фӕлладуадзӕн бынӕтты сарӕх сты джыбытӕ. Адӕм цъӕх нӕумӕ рацӕуын нал уӕндынц. Тӕрсынц суанг сӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Ӕмӕ сын уымӕн ӕфсон дӕр ис. Джыбытӕ сты бирӕ тӕссаг низтӕ парахатгӕнӕг тугцъиртӕ. Семӕ тох кӕнын бӕрнон кусджыты хӕс у. Фӕлӕ цас ахадгӕ вӕййы уыцы куыст, уымӕ зӕрдӕ хсайы. Нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг амынд темӕйыл. Оксана Киселева социалон хызӕгты ӕнӕхъӕн кампани расидт, джыбытӕ цы сты ӕмӕ сӕ адӕм кӕй нӕ зонынц, уый ныхмӕ. Цы тас хӕссынц, уый та йын уӕлдай хъуыдыйаг у. Йӕхӕдӕг ныхӕй-ныхмӕ сӕмбӕлд ацы лыстӕг тугцъиртимӕ, паддзахадон университеты цур парчы йӕ сывӕллон ӕмӕ йӕ мадимӕ куы тезгъо кодта, уӕд. Бандоныл сӕхи руагътой, ӕмӕ уалынмӕ сывӕллоныл иу джыбы схылд. Мад ӕй иуварс ныззыввытт кодта. Ӕндӕр бандонмӕ сӕхи байстой, ӕмӕ та лыстӕг саск Оксанӕйӕн йӕ ныййарӕджы къахыл сбырыд. Я тут же зову Елисея. Ӕз уайтагъд Елисеймӕ фӕдзырдтон, уымӕн мӕ йӕ къудзиты хилгӕ ауыдтон, йӕ цуры бандӕттӕ, адӕмӕй сӕ тӕккӕ дзаг, сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ. Мӕ сабимӕ фӕдзырдтон, кӕсын ӕмӕ уӕдмӕ иу джыбы йӕ сӕры цъарыл ныззӕгӕл. Мӕ цардӕмбалмӕ бадзырдтон мӕ афтӕмӕй сывӕллонимӕ рынчындоны балӕууыдыстӕм. Джыбыйы сластой ӕмӕ йӕ анализы тыххӕй санэпидстанцӕмӕ арвыстой. Афтӕ ӕнӕмӕнг бакӕнын хъӕуы. Къуырийы фӕстӕ Оксанӕмӕ ӕрбадзырдтой, уыцы джыбы, дам, боррелиозы микробтӕй хъӕстӕ уыд. Чысыл фӕстӕдӕр низсайӕг бактеритӕ ссардтой сывӕллоны туджы дӕр. Бахъуыд сӕ антибиотиктӕй сабийы дзӕбӕх кӕнын. Ныр нӕ тӕрсут парктӕм цӕуынӕй зӕгъгӕ фарстӕн дзуапп раттынц, уӕдӕ, дам, цы фӕуӕм? Гулять больше нигде невозможно. Нӕхи цы фӕкӕнӕм, уый нӕй. Кӕрты хӕдтулгӕтӕ кӕрӕдзи сӕртыл лӕууынц, рыгӕй дзы азмӕлӕн нӕй. Нӕхимӕ къахвӕндӕгтыл аирхӕфсӕм, ӕндӕр никуы. Ӕз сывӕллӕтты фӕдыл раст хъахъхъӕнӕджы рафт-бафт кӕнын, кӕсын сӕм, цӕмӕй кӕрдӕгмӕ хӕстӕгдӕр ма цӕуой. Паркмӕ хиӕппарыны диссагӕй ницы ис. Уӕдӕ ма ӕндӕр цы боны хорзӕн хъӕуынц. Фӕлӕ дыл дзы джыбы искуы ныйичъи уыдзӕн, уымӕн та цы рхъуыды чындӕуа? Дзуапп ын ис ацы фарстӕн. Дезинфекцион станцӕ ма уӕдӕ хуыздӕр цы хъуамӕ куса? Фӕлӕ мӕнӕ замана, станцӕ кусы бадзырдты бындурыл. Кусджытӕ джыбытимӕ тохы ӕнӕгӕххӕтты гӕбазӕй нӕ бацӕудзысты. Хъыгагӕн ӕмӕ горӕты администраци махмӕ нӕ цӕуынц, сӕ договортӕ махимӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ парк, лесопарк адӕм сӕ улӕфт кӕм уадзынц, уыдон уыцы зонӕтӕ махмӕ баззайынц ӕнӕ обработкӕйы. Цалынмӕ Джыбыты хъысмӕт административон гӕххӕттытӕй аразгӕ у, уӕдмӕ та уал уавӕр карзӕй-карздӕр кӕны. Кӕуыл фӕхӕцынц, уыцы адӕмы нымӕц дӕр бабирӕ. Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ дезинфекцион станцӕйы хсӕн уыцы бадзырд цӕмӕн ныйивӕзт, уый базонын нӕ къухы нӕ бафтыд. Нӕ телекамерӕйы цур сӕ раныхас кӕнынмӕ йӕ ныфс ничи бахаста. Укусы клещи, значит, опасны тем. Джыбыты хӕстытӕ уымӕй тӕссаг сты, ӕмӕ сӕ адӕймаг ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕны, йӕ сӕты цы буаргъӕдтӕ ис, уый тыххӕй афтӕ у. Фӕлӕ ма дзы уымӕй уӕлдай низрасайӕг бактеритӕ дӕр ис. Адӕймаг уыцы джыбыты аххосӕй фӕрынчын вӕййы ахӕм низтӕ, куыд боррелиоз, туджы хъырымаг тӕфсӕг, здӕхгӕ тиф ӕмӕ тулеремия. Уыдон тынг тӕссаг рынтӕ сты. Ӕрмӕг искӕй дӕр ныл адӕм тыгуыртӕ кодтой. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ джыбытӕ тыхсын кӕнынц. Специалисттӕ сидынӕй бафӕлладысты. Ӕрбаздӕхтӕ искуыцӕй, уӕд дӕхимӕ дӕр ӕмӕ дӕ сывӕллонмӕ дӕр ӕркӕс. Уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ацы азмӕ джыбытӕ цы 346 адӕймагыл фӕхӕцыдысты, уыдоны номхыгъды бафтдзынӕ. Се хсӕн 154 сты сывӕллӕттӕ. Ӕгъгъӕд фӕуӕд тугцъирты амӕттӕгты фылдӕр кӕнынӕн. Хъулаты Юрий, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дӕсгай азты Дзӕуджыхъӕуы Цоколаты Геннадийы уынджы гаражты ӕмӕ арӕзтадон кооперативты уӕнгты цы фарста тыхсын кӕны, уый та ногӕй скарз ис. Зӕххы бын цы агъуыстытӕ ис, уыдон къӕвдабон доны бын фӕвӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ дзы машинӕтӕ дарӕн нӕй. Цӕрджыты бон та ацы фарста аиуварс кӕнын нӕу. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Машины там ставить категорически нельзя. Кӕннод бамбийдзысты. Къӕвдаты рӕстӕг та раст уынджы куыд вӕййы, мидӕгӕй дӕр афтӕ фӕуары. Цоколаты Геннадийы уынджы зӕххы бын цы гаражтӕ ис, уыдон 30 азмӕ аразын райдыдтой. Уый дӕр гаражты ӕмӕ арӕзтадон кооперативы уӕнгты ӕхцатӕй. Недострой, ни документов. Ацы бӕстыхӕйттӕ сӕ исбонадмӕ кӕй хауынц, ахӕм гӕххӕттытӕ цӕрджытӕн нӕ радтой. Сӕхи тых ӕмӕ хъаруйӕ цыдӕртӕ аразын райдыдтой. Адӕм гаражтӕ хус кодтой, сӕ сӕртӕ сын цалцӕг кодтой, дуӕрттӕ сыл ӕвӕрдтой. Бамбарӕн дӕр сӕ ис. Советон рӕстӕджы 4000 сомы цы арӕзтадӕн бафыстой, уымӕй сӕ фӕнды пайда кӕнын. Кооперативон арӕзтады уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр февзӕрдӕр гаражты сӕрмӕ спортивон фӕз аразын куы райдыдтой, уӕд. Абон дӕр дзы ницы ед. Абон дӕр адӕм машинӕ ничуал бӕры. Ӕз машинӕ вӕрдтон, бамбыди ма аппӕрстон, дӕлӕ металломе завод скодтон. Мӕй дзы машинӕ фӕци, уӕд уже бамбыди, амбыд. О, ӕр цӕмӕ фехӕлдтой, вентиляци давгӕ кодтой, халгӕ фӕкодтой, ничи зоны. Афтӕмӕй ныззӕллаг сты. Ныртӕккӕ адӕм сӕ машинӕтӕ гаражты нал ӕвӕрынц, бынат сын ӕндӕр рӕтты ссарынц. Уый та уымӕн, ӕмӕ сӕ гаражты дарын тӕссаг у. 2016 азы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрмагонд къамис гаражты уавӕрмӕ биноныгӕй ӕркастысты. Рахастой уынаффӕ, ацы гаражтӕй пайда кӕнӕн нӕй. Адӕмӕн та бафӕдзӕхстой сӕрмагонд куыстуаты ӕххуыс бацагурын, стӕй хӕдбар экспертизӕ скӕнын. Ныр та уал хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ ацы арӕзтӕдтӕ цӕрджыты исбонадыл нымад не сты. Бардӕттӕг кӕнӕ ӕндӕр исты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ сӕм нӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы дӕр ацы хъуыддаджы фӕдыл ницы дзурынц. Уӕдмӕ та адӕм хъуамӕ цы кӕной? Фембӕлдыстӕм юристтимӕ. Куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй хъуыддаг тӕрхондонмӕ бадӕтгӕ гаражты хицӕутты бон у ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ райсын. Ӕрмӕст кӕй бафыстой, уыцы квитанцитӕ хъуамӕ равдисой. Процедура только возможна Хъуыддаг сраст кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр тӕрхондоны ххуысӕй. Уым хъуамӕ радзурой, фӕлхасгӕнджытӕ ӕхца кӕй фыстой, стӕй сӕм уал азы кӕй зылдысты, уый. Уӕд сын тӕрхондон сӕ курдиатмӕ биноныгӕй ӕркӕсдзӕн, бахӕсдзысты сӕ Росреестрмӕ. Ома гаражтӕй пайда кӕныны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ куы райсой, уӕд дзы сӕ бон ӕххӕстӕй ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ пайда кӕнӕн уыдзӕн. Нымад уыдзысты сӕ исбоныл. 2015 азы дӕр ма адӕм бафӕлвӕрдтой се хца ӕмӕ сӕ бартӕ бахъахъхъӕнын. Уӕд сӕ къухы нӕ бафтыд, фӕлӕ уӕддӕр сӕ ныфс нӕ асаст. Зыхъуаты Жанна, Ангелина Васильева, Тебиаты Аслан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы райдыдта 2019 азы фыццаг ӕмбисӕн периодикон мыхуыр рафыссыны кампани. Дыууӕ мӕйы уый бакӕнӕн уыдзӕн раздӕры ӕргътӕм гӕсгӕ. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ йыл схӕцдзысты 7%. Уӕвгӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ хабӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр информаци арӕхдӕр электрон хызӕгтӕй базонынц. Уый хорз у ӕви нӕ? Мыхуыры фӕрӕзтӕ ӕмӕ рауагъдадтӕ ногдзинӕдты ныхмӕ куыд фӕразынц, нӕ уацхӕсджытӕ уый зонынц. Ӕрӕджы дӕр ма вазыгджындӕр информацион фӕрӕзыл нымад уыд газет. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ иуыл ӕххӕстдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр хъусинӕгтӕ ӕрмӕстдӕр газеты базонӕн уыдис. Рӕстӕг цӕуы, чи зоны, фарн немӕ хӕссы, фӕлӕ ныридӕгӕн газетфысджыты ӕмӕ газеткӕсджыты нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр. Ныры рӕстӕг у дзыллон информацион фӕрӕзты дуг. Уыдонимӕ та рауагъдадӕн тох кӕнын ӕнцон нӕу. Нӕ республикӕйы газеттӕ кӕм мыхуыр кӕнынц, ахӕм хайӕдтӕ иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Фӕлӕ дзы сӕрмагондӕй хицӕн бынат ахсы республикон газет «Рӕстдзинад». Уый та уымӕн, ӕмӕ ам национ тематикӕмӕ стыр ӕргом здӕхт цӕуы, ома сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Фӕлӕ кӕд сӕ фӕндон фӕзминаг ӕмӕ ахадгӕ у, уӕддӕр сӕ фӕндагыл ӕмбӕлынц цӕлхдуртимӕ. Кӕд газеты аргъ дзӕвгар фӕкъаддӕр, уӕд газет рафыссыны аргъ та нӕ. Редакцийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у Уӕрӕсейы посты ӕргъты политикӕйы аххос. Газет Рӕстдзинад у ӕндӕр газет. Иннӕ газеттӕй уымӕй хицӕн кӕны, ӕмӕ у ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традициты артдзӕст. Абоны бон, кӕд ма зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ ӕвзагы рӕзтыл кусын хъӕуы, кӕстӕр фӕсивӕды цымыдис кӕнын хъӕуы ӕгъдӕуттӕм, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг зоной, уӕд йе рвылбон куысты газет Рӕстдзинад архайы уыцы фарстатыл. Ӕмӕ кӕд ма афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕд газет нӕ кӕсынц, уӕд ӕз зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ махӕн газетмӕ арӕх ӕрбадзурынц ӕрыгон фӕсивӕд ӕмӕ мын ӕхсызгон вӕййы. Уыимӕ цины хабар, ацы аз Уӕрӕсейы посты бафӕндыд газеткӕсджыты барӕвдауын. Ацы аз газет рафыссыны аргъ нӕ фӕзынаргъдӕр уыдзӕн, фӕлӕ иннӕ аз та гӕнӕн ис ӕмӕ ногӕй аива. Газет мыхуыргӕнӕн куыстуӕтты уавӕр цӕй фӕрцы хъуамӕ фӕхуыздӕр уа, кӕд ӕмӕ газеткӕсджытӕ фылдӕр пенсиисджытӕ сты, уӕд. Ӕрыгӕттӕм газет бакӕсын цымыдисаг нӕ кӕсы, уыимӕ ма йӕ аргъ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Дзыллон-информацион фӕрӕзты ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтыл ӕрдзырдтой Мӕскуыйы адӕмыхӕттыты комитеты ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы информатизаци ӕмӕ бастдзинады комитеты хъӕппӕрисӕй цы тымбыл стъол арӕзт ӕрцыд, уым. Цӕгат Ирыстонӕй уырдӕм абалц кодта газет «Северная Осетия-йы сӕйраг редактор Касаты Алан. Для печатных СМИ Ӕрдзырдтам Уӕрӕсейы посты минӕвӕрттимӕ. Уыдон сӕхицӕй ӕппӕлыдысты, ома, дам, 2010 азы ӕргътыл не схӕцдзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ загътой, 2019 азы сын ӕндӕр гӕнӕн кӕй нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ уӕд цас фӕфылдӕр уыдзӕн, уымӕн ничи ницы зыдта. Уый та мыхуыры дзыллон информацион фӕрӕзтӕн пайда нӕу. Уал азы периодикон рауагъдады кусгӕйӕ, ӕрцыдтӕн иу хатдзӕгмӕ. Аргъ цас фылдӕр кӕны, уыйас нӕ газет рафысджыты бӕрц та къаддӕр. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр аргъ у азымджын. Литературон журналтӕн дӕр сӕ кӕсджыты бӕрц дзӕвгар фӕкъаддӕр ис. Редакцийы кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕцӕг литературон дзырдмӕ ад сывӕллоны хъомылады ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа, афтӕмӕй литературӕмӕ уарзондзинад дӕр рӕздзӕн. Уый та ныры рӕстӕг хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Журнал «Мах дуг» ныр 70 азӕй фылдӕр цӕуы, фӕлӕ а-фӕстаг рӕстӕг кӕддӕр адӕмӕн уарзон цы рауагъдад уыд ӕмӕ сын удӕнцой чи хаста, уый ныртӕккӕ рафыссын ӕмӕ бакӕсын аргъ дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ нал у. Хъуамӕ алчидӕр уый ӕмбара, ӕмӕ ирон ӕвзагыл куы нал дзурӕм, ирон литературӕ куы нал кӕсӕм, уӕд фӕстагмӕ не взаг нал зондзыстӕм ӕмӕ бынтондӕр фесӕфдзыстӕм. Ӕмӕ еу цӕмӕй ма рауайа, уый тыххӕй алчидӕр хъуамӕ кӕса канд Рӕстдзинад газет нӕ, фӕлӕ журнал Мах дуг дӕр. Еуи курын адӕмӕй, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй рафыссут. Йӕ аргъ афӕдзӕн посты йӕ куы рафыссай, уӕд уӕртӕ 100 сомы. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ редакторты фидарӕй уырны, традицион дзыллон информацион фӕрӕзтӕ сты ӕнӕмӕлгӕ. Кӕддӕриддӕр сты ӕмӕ уыдзысты. Уӕлдайдӕр та регионты. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ам канд ног хабӕрттӕ фехъусыны фӕрӕз нӕу, фӕлӕ у национ хӕзнатимӕ зонгӕ кӕнын. Куыд зонӕм, афтӕмӕй абон мӕнӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ чи сты, газеттӕ чи сты, уыдон зындзинӕдтӕ ӕййафынц цӕй тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ рафыссын сси, сӕ рафыссыны аргъ сси тынг зынаргъ. Уымӕн ӕмӕ куы райсӕм газет кӕнӕ журнал, уӕд дзы цы ӕхца бафидын хъӕуы рафыссыны тыххӕй, уымӕн йе ртыццаг кӕнӕ цыппӕрӕм хай хауы ӕрмӕстдӕр газетмӕ кӕнӕ журналмӕ, иннӕтӕ йӕхирдыгӕй фӕкӕны почтӕ. Ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Фӕлӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ацы хуызӕн канд ӕвзаг нӕу йӕ сӕйрагдӕр хъомыс. Вазыгджын дзы сты экспертты хъуыдытӕ дӕр. Уыдон та ӕндӕр никуы ис бакӕсӕн. Уымӕ гӕсгӕ редакторты уырны, мыхуыры рауагъдӕн ис рухс фидӕн. Уымӕн та ӕвдисӕн нӕ республикӕйы закъонмӕ гӕсгӕ цы 60 мыхуыры рауагъдады ис, уыдон. Уӕдӕ нӕ бӕстӕйы информацион фӕрӕзтӕ ацы хуызӕй Цӕгат Ирыстонӕй фылдӕр никуы пайда кӕнынц. Мыхуыры рауагъдады сӕйраг хӕс у бӕлвырд ӕмӕ ӕххӕст информаци раттын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ къухы ӕнтыстджын ӕфты. Уый та сын ныфс дӕтты дарддӕр кусынӕн. Кӕддӕр Хетӕгкаты Къоста фӕнысан кодта, йӕ сӕйрагдӕр хӕцӕнгарз фыссӕнгарз кӕй у, уый. Уыимӕ мыхуыры рауагъдад ӕмӕ нырыккон электрон фӕрӕзты ӕхсӕн цы тох бацайдагъ, уым ахӕм хӕцӕнгарзы фӕрцы ӕнӕмӕнг уӕлахиздзаутӕй рацӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ Нӕ бӕстӕйы кӕнӕ фӕсарӕнты баулӕфын ныртӕккӕ ӕрмӕст туристон агентадты руаджы нӕй. Чырӕ телефонты уӕлӕмхасӕнты ис ахӕм амал равзарын. Кӕнӕ та интернетмӕ бацу ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн балцытӕм ӕркӕс. Уыимӕ алкӕй бон у ӕрмӕст билеттӕ ссарын ӕмӕ балхӕнын нӕ, фӕлӕ ма фысымуат кӕнӕ суанг цы фӕндӕгтыл цӕудзӕн, уый дӕр фенын. Уӕвгӕ, алцы аразӕг у балцаргъ. Нӕ уацхӕсджытӕм ма байхъусут. Майами, Нью-Йорк, Лондон, Бёрн адон сты, Гасситы Михаил цы горӕттӕ бабӕрӕг кодта, уыдоны иу хай. Михаил дард балцыты рагӕй цӕуы. Фондз азмӕ йӕ къахвӕд ныууагъта фӕндзай бӕстӕйы. Райдыдта йӕ куыстадон балцытӕй. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ фӕцалх дунейыл зилыныл. Ныртӕккӕ нырыккон технологиты руаджы нӕ бон у нӕ балц ӕнцонӕй саразын. Ис мӕм бирӕ ахӕм чырӕ телефоны уӕлӕфтуантӕ. Се хсӕн ис ахӕмтӕ, билеттӕ чи агуры, кӕнӕ та фысымуӕтты. Ис ма ахӕм иу хорз программӕ, ӕппыныдзух мын ӕвдисы, цы бынӕтты уыдтӕн ныридӕгӕн, уый. Дӕс азы стыр мегаполисы фӕцӕргӕ Михаил сфӕнд кодта фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн республикӕмӕ ӕрыздӕхын. Фӕлӕ Мӕскуыйӕ кӕй сыздӕхт, уый йӕ балцытӕн цӕлхдур нӕ разынд. Уымӕй уӕлдай Михаил зӕрдиагӕй баулӕфы Цӕгат Ирыстоны дӕр. Кӕд йӕ райгуырӕн зӕхх бирӕ уарзы, уӕддӕр йӕ фӕллад уадзынмӕ фӕсарӕнтӕм дӕр ацӕуы. Мӕхицӕй йӕ зонын, Уӕрӕсейы баулӕфын арӕх фӕсарӕнтӕм ацӕуынӕй асламдӕр нӕ вӕййы. Уыимӕ ма фӕсарӕнты адӕймагӕн исты концерт кӕнӕ спортивон мадзал бабӕрӕг кӕнын уыцы аргъӕй рауайдзӕн. Фӕлӕ баулӕфынӕн уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ Ирыстон тынгдӕр цӕуы. Алы къуырийы кӕрон дӕр ацӕуын хохмӕ. Бирӕтӕ атӕхынц Швейцари кӕнӕ Норвегимӕ исты ногдзинӕдтӕ фенынмӕ, фӕлӕ ногдзинӕдтӕ 100 километрӕй дарддӕр не сты. Ӕрмӕст бынӕттон цӕрджытӕ Цӕгат Ирыстоны улӕфын нӕ уарзынц. Алы аз хӕдбарӕй чи баулӕфы, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны инфраструктурӕйы раппӕлӕн ӕххӕстӕй нӕма ис, фӕлӕ ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ, хъӕздыг истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ туристты ардӕм здахынц. Фӕсарӕйнаг курорттӕ сӕ бирӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ хорз уавӕртимӕ афтӕ уарзон нал сты адӕмы хсӕн. Сӕрдыгон отпусчы рӕстӕг бирӕтӕ ӕрбацӕуынц нӕ республикӕмӕ. Интерес вызывает Тынгдӕр цымыдисаг сты Дӕргъӕвсы зӕппадзтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы ацы бынат у ӕппӕты зындгонддӕр. Стӕй ма Цъӕй ӕмӕ Дыгургом. Сау денджызмӕ дӕр цӕуынц адӕм, фӕлӕ дзы ӕргътӕ зӕрдӕ нӕ райын кӕнынц. Улӕфты хӕрзхъӕддзинадӕн ӕргътӕ дзуапп нӕ дӕттынц. Уӕрӕсейаг курорттӕ азӕй-азмӕ къаддӕр адӕм ӕвзарынц ӕргъты ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинады тыххӕй. Бӕстӕйы футболӕй дунейы чемпионаты тыххӕй туристон змӕлд дӕр ӕрмынӕг. Адӕмы нӕ фӕнды, бирӕ дзыллӕ цы бынаты ис, уырдӕм цӕуын. Бирӕ туристон фирмӕтӕ уыцырдӕм туртӕ уӕй дӕр нал кӕнынц. Сӕ бӕсты, балцытӕ хӕстӕг фӕсарӕнтӕм. Нӕ бӕстӕйы цӕрджыты хсӕн ӕппӕты уарзондӕр сты Гуырдзыстон ӕмӕ Турк. Улӕфынмӕ чи цӕуы, уыдоны 60% ӕвзарынц ацы рӕттӕ. Улӕфты хӕрзхъӕддзинад равзарын дӕр ӕнцон у, хъӕуы ӕрмӕст фысымуаты стъалыты бӕрц фӕбӕрӕг кӕнын. Тынг бирӕ ӕвзарынц цыппар кӕнӕ фондз стъалыимӕ фысымуӕттӕ. Хуыздӕр баулӕфын кӕй фӕнды, уый ӕвзары фондз стъалыйы. Балцы рӕстӕмбис аргъ иу адӕймагӕн у 35, 45 мин сомы. Фаронимӕ абаргӕ ӕргътӕ фӕбӕрзонддӕр сты. 35 мин сомӕй зынтӕй ссардзынӕ цыппар стъалыимӕ фысымуат. Хорз фондз стъалыйы та кӕнынц фӕндзай мин сомӕй уӕлӕмӕ. Турк ӕмӕ Гуырдзыстоны баулӕфын у асламдӕр, хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр саразын. Визӕтӕ нӕ хъӕуынц, стӕй хӕдтӕхджытӕ дӕр тӕхынц Минвод ӕмӕ Беслӕнӕй. Кӕд Мӕскуыйы уылты йӕ балц исчи аразы, уӕд та равзарынц арӕхдӕр Итали, Испани, Черногори ӕмӕ Хорвати. Фӕззӕгмӕ хӕстӕгдӕр та Таиланд, Куба ӕмӕ Мексикӕ. Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Сороты Чермен, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕстаг цалдӕр къуырийы тынг тӕвд кӕй уыд, уый адӕмы тыхсын кодта. Бирӕты ӕнӕниздзинадыл дӕр ӕвзӕрырдӕм фӕзынд. Хистӕрӕй чысылӕй сӕхи цы фӕкодтаиккой, уый нал зыдтой. Алчи агуырдта фервӕзыны мадзӕлттӕ. Ахӕм тӕвдӕн их дӕр нӕ бафӕрӕзта. Ихын галуаны фӕз тайын райдыдта. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, уыцы цауӕн ма ис ӕндӕр аххосаг дӕр. Уыцы рӕстӕг галуан электрон тыхӕй ахуыссын кодтой. Уазалгӕнӕн системӕтӕ нал куыстой. Ӕнӕхъӕн къуыри ихы галуан уыд ӕхгӕд. Хъомылгӕнинӕгты ныййарджытӕ тыхстысты тренировкӕты дарддзинадыл. Фӕлӕ галуаны хицауад алцыдӕр хорз кӕй уыдзӕн, уымӕй зӕрдӕ ӕвӕры. Ныридӕгӕн ӕппӕт аиппытӕ аиуварс кодтой. Ихын фӕзы тренировкӕтӕ цӕуынц ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Асӕтты холодильник йӕ куыст ӕрлӕууы ӕмӕ уӕд нӕ их тайын байдайы. Нӕ, гӕнӕн нӕй, фӕразын хъӕуы алцӕмӕн дӕр, фӕлӕ нӕ бон куыд у, уымӕ гӕсгӕ архайӕм. Ну, раст мын бамбарут, Кӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ агрегаттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусой, фӕлӕ махӕн нӕ бон цы у, уый кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайӕм. Тӕккӕ уынджы дӕр ӕрхаудта тӕвддзинад ӕмӕ нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, уӕхӕдӕг ӕй уынут, мӕнӕ йӕх куыд у, уый. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ редакцийы номӕй уыныс Пелиты Сабинӕ, зӕгъын, хӕрзӕхсӕв. Райсомы бон та нын ног цаутӕ хӕсдзӕн ӕмӕ нын амонды хос фӕуӕнт.